لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم. وقال رضي الله عنه: فصل في سنن الصلاة وهي كثيرة. Ini satu pasal pada menyatakan segala sunat-sunat di dalam sembahyang. Sama ada sembahyang fardu maupun sembahyang sunat. Pekerjaan yang akan datang ini hukumnya sunat dikerja di dalam sembahyang. وهي كثيرة, sunat-sunat sembahyang itu bersangatan banyak. ومنها, dan sebagian daripadanya, أنه يسن التلفظ بالنية, bahwasanya hal wa syan disunatkan menuturkan dengan lidah dengan yang diniatkan itu. السابقة, niat yang sudah terdahulu. فرضها ونفلها, yang fardunya di dalam niat, ونفلها, dan yang sunat di dalam niat. Yang fardu dalam niat, qasad, ta'arrud, ta'yin. Yang sunatnya seperti membuat mustaqbil kiblah, adaan, rakaatnya lillahi ta'ala. Nah, itu sunat di dalam niat, demikian disuruh jua di dalam lafaz niat itu dibaca. Jadi jelas kepada kita membaca أصلي فرض العصر itu adalah fardu di dalam hati. Nah, itu. Kalau nang di dalam muntung, أصلي فرض العصر-nya itu sunat. Kemudian nang di dalam hatinya itu أربع ركعات, makmum apa, أربع ركعات أداء لله تعالى، مستقبل القبلة أداء لله تعالى, itu di dalam hati sunat. Maka mengatakan dengan lidah pun sunat jua. Membacanya أصلي itu tadi dengan lidah قبيل التكبير, dahulu sedikit daripada takbiratul ihram. Hikmatnya, ليساعد اللسان القلب وخروجا من خلاف من أوجب ذلك في كل عبادة تجب لها نية. Pertama, untuk membantu oleh lidah tadi akan hati. Jadi أصلي nang di muntung membantu lawan أصلي nang di dalam hati. Itu hikmat pertama. Hikmat kedua, karena mengeluarkan diri kita daripada khilaf seseorang yang mewajibkan ذلك akan talaffuz bin niyah tadi di dalam seluruh ibadat yang diwajibkan bagi ibadat itu niat. Ada di antara orang yang mewajibkan akan melafazkan niat itu pada seluruh ibadat yang hukumnya wajib berniat. Maka melafazkan niat itu dengan lidah sebelum pekerjaan dimulai, itu hukumnya wajib, ujar urang ini. Jadi, Ibnu Hajar berkata, hikmatnya tadi dua. Pertama, membantu hati. Nang kedua, mengeluarkan diri daripada khilaf. Nang kedua, daripada sunat sumbahyang. Wastishabuha, ataf kepada at-talaffudhu, yaitu menyertakan akan niat itu sunat. Dzukran, pada ingatan. Dzukran, pada ingatan. Nang kaya apa menyertakan niat pada ingatan, macam apa? Bi an yastahdiraha biqalbihi ila faraghis salati, yaitu dengan bahwasanya maingatakan ia akan niat tadi di hatinya sampai selesai sumbahyangnya. Li'annahu, karena bahwa istishab itu tadi, maingatakan di hati itu tadi, mu'inun alal khusyu'i wal hudur, membantu sekali atas khusyuk dan hadir hati. Arti khusyuk yaitu kada ingat lawan selain dari sumbahyang. Arti hudur, ya, itu maingatakan bahwa kita berada di hadrat Allah. Nah, yang dua ini, khusyuk dan hudur ini, tercapai melewat bantuan. Nah, bantuannya yaitu maingatakan akan niat tadi sampai tuntung sumbahyang. Apabila kita ini ingat bahwa kita ini sumbahyang, maka kita kada mau ingat lawan nang lain. Nah, niscaya kita ingat lawan gawian sumbahyang ini dan ingat lawan tujuan kita. Nah, sumbahyang itu ada tujuan. Tujuannya Allah. Jadi sumbahyangnya itu bagus, tujuannya pas, yaitu Allah. Jadi tidak terpengaruh dengan apa yang dilihat, apa yang didengar, apa yang dirasa. Bahkan semua yang dilihat, didengar, dirasa itu menunjukkan kepada tujuan kita sumbahyang, yaitu ingat lawan Allah. Napa nang didangar, napa nang dilihat, napa nang digawi, semua itu menunjuk kepada ingat akan Allah. Asal kita maingatakan niat kita tadi. Kan niat kita tadi, aku sumbahyang dohor fardu. Ya kalau tah, aku sumbahyang dohor fardu. Aku sumbahyang dohor. Nah, aku sumbahyang itu artinya aku menghadap Allah di waktu zohor. Hukumnya wajib. Nah, apabila ingat nang ini aku sumbahyang, berarti aku menghadap Allah. Nah, lalu kada mau menghadap ke lain tuh kada mau. Ingga ka tujuan aja kepada Allah. Nah, sesuai pulang keadaan mata memandang tempat sujud. Nah, tempat sujud ini sujud kepada Allah. Nah, jadi mata memandang ke tempat sujud itu membantu ingat lawan Allah jua. Nah, bacaan pulang Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, Alhamdulillah, dan seterusnya. Itu menunjuk kepada Allah jua. Gawian pulang mulai maangkat tangan, membesarkan Allah. Minta. Imbah itu lalu ruku, itu menghormat Allah. I'tidal, membesarkan Allah pulang, baangkat tangan pulang. Sujud, membesarkan Allah. Ruku menghormat Allah, sujud membesarkan Allah. Nah, kemudian itulah pekerjaan sembahyang. Jadi bacaan, niat, dan pekerjaan, semua itu menuju kepada Allah. Nah, kalau nang di hati tadi, nang diucapakan muntung tadi, diingatakan mulai awal sembahyang sampai habis sembahyang, itu kita mendapat khusyuk dan hudur. Amma hukman bi an la ya'tiya bi munafiha fawajibun. Adapun menyertakan niat ada hukum, yaitu bahwa jangan mengerjaiya dengan yang membatalkan akan niat. Hukumnya, hukman itu wajib. Nah, itu. Jadi kalau maingatakan niat dzukran, istishabun niyah dzukran sunat. Kalau istishabun niyah hukman itu wajib. Jadi istishab ada dua artinya, ada dzukran itu nang sunat, ada hukman itu nang wajib. Artinya dzukran nang sunat ini maingatakan apa nang diniatakan di hati tadi sampai tuntung sumbahyang supaya khusyuk dan hudur. Nah, adapun istishabun niyah hukman, jangan mengerja nang membatalakan akan niat, itu hukumnya wajib. Nomor tiga daripada sunat sembahyang, wa raf'ul yadaini wa inidtaja'a ma'abtida'i hamzati takbiratil ihram. Maangkat kadua tangan walaupun sumbahyang berbaring beserta permulaan membaca huruf hamzah dari takbiratul ihram. Jadi maangkatnya itu baimbai lawan Allah, baimbai lawan a-nya itu nah. Allah, itu baimbai. Allah, baimbai. Jadi tangannya turun, maangkat ini baimbai lawan muntung menyambat a. Allahu Akbar. Minta. Itu. Kada nang bapasang badahulu mintu nah. Nah, bapasang dulu. Mbah dipasang, hanyar ya, Allahu Akbar. Kada mintu kada. Mulai turun tangan ini maangkatnya baimbai lawan takbir. Allahu Akbar. Nah, adapun hikmatnya maangkat tangan ini, jadi kalau hikmatnya membaca usolli untuk menulungi hati dan mengeluarkan diri daripada orang yang mewajibakan. Adapun menyertakan niat pada ingatan, itu hikmatnya untuk mendapat khusyuk dan hudur. Adapun hikmat maangkat dua tangan, yaitu dua. Pertama, membesarkan Allah. Yang kedua, meninggikan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hikmat maangkat tangan. Nah, maangkat tangan. Hikmat maangkat tangan ini dua, membesarkan Allah dan meninggikan sunnah Rasulullah. Kemudian Sayyiduna Abdullah bin Umar berkata, bermula maangkat tangan itu termasuk perhiasan sumbahyang. Dan tiap-tiap sekali maangkat tangan diberi 10 kebaikan. Dan tiap-tiap satu jari dari jari nang 10 ini diberi satu kebaikan. Nah, itu. Jadi jari kita 10. Nah, satu jari diberi satu kebaikan. Jarinya 10, jadi 10 jua kebaikan. Nah, jadi sekali maangkat tangan, 10 dapat kebaikan. Berapa kali maangkat tangan ini? Ada kena tak? Ini sekali sudah waktu takbiratul ihram maangkat tangan. Nah, hikmatnya takzim kepada Allah dan irtifa akan sunnah Nabi. Dan diberi pahala sekali maangkat itu 10 kebaikan. Adapun maimbayakan maangkat tangan tadi dengan hamzah daripada Allahu Akbar, itu ijma ulama mengatakan cara yang demikian itu. Jadi caranya itu tadi, turun dulu tangan lalu Allahu Akbar. Nah, itu. Allahu Akbar. Nah, itu. Wa takunu kaffuhu maksyufatan. Dan keadaan tapak tangannya maksyufatan, dibuka. Ini sunat pulang. Artinya jangan tapak tangan ini ditutup seperti orang yang memakai sarung tangan. Nang sunatnya jangan ditutup, tapak tangan ini berbuka. Itu sunat pulang. Jadi kita sudah masuk pertama membaca usolli dengan muntung. Kedua, maingatakan niat itu sampai tuntung sembahyang. Tiga, maimbayakan maangkat tangan, nah, itu dengan hamzah Allahu Akbar. Nang keempat, nah, telapak tangan ini berbuka. Sudah empat sunat sembahyang. Bal yukrahu sitruha illa li udrin. Bahkan makruh manutupnya kacawali udzur, misalnya musim dingin, terpaksa basarung tangan. Nah, itu kada makruh karena udzur. Wa mutawajjahatan ilal Ka'bati, dan dihadapakan tapak tangannya itu ka jihat Baitullah. Jadi mintu Allahu Akbar mahadap ka Baitullah olehnya tah. Tangan, tapak tangan ni nah mahadap ka Baitullah mintu nah. Nah, mahadap ka Baitullah. Artinya jangan mintu nah, Allahu Akbar. Itu ngarannya bahadapan. Atawa ka balakang, Allahu Akbar. Jangan tuh. Jadi musti nah mahadap mintu. Nah, jadi nang bisa terjadi mintu nah, Allahu Akbar aja. Nah, bahadapan tadi, ini bahadapan nah. Ini nang banyak nih, maka jadi imam. Maka lamun ditagur nih, kada turun lagi. Jadi lepas daripada sunnah sudah. Kanapa jadi lepas dari sunnah? Inya kada alim. Nah, ya Allahu Akbar. Kada nang, nah, itu nah, kada, mahadap itu kada. Nah, tapaling itu, Allahu Akbar, jadi imam jua. Maka ampihi ja, pian jangan jadi imam lagi. Unda belajar aja jar. Liyaqa'al istiqbalu bibutuniha. Nah, supaya jatuh mahadap dengan parutnya, parutnya si tapak tangan tadi, supaya parutnya ini mahadap ke kiblat. Minta. Itu hikmatnya. Kenapa ya jadi mintu? Supaya tapak tangan ni mahadap ke Baitullah. Minta mahadap ke Baitullah. Napa pulang garang jar? Mintu. Nah, kalau mahadap kepada jihat Baitullah, itu ibadat. Nah, jadi lamun mintu nah ibadat ngarannya. Apabila mintu, itu kada ibadat lagi. Nah, jadi supaya jadi ibadat, mintu. Jangan mintu. Wa mufarrajatal asabi'i. Atau kepada maksyufatan tadi. Wa mufarrajatal asabi'i. Dan ditambah lagi nang sunatnya meranggangakan segala jari tangan. Tafrijan wasatan, ranggang yang sedang. Nah, itu. Jadi jari ini ranggang. Nah, ranggang kalau tah sedang ranggangnya. Jadi jangan rapat mintu. Lamunnya rapat mintu, nah, kada dapat pahala maranggangakan. Sebab maranggangakan ini adalah sunat. Nah, itu. Jadi diranggangakan, nah, tapi sedikit aja ranggangnya, jangan nang mintu. Lamun mintu, urang handak bapanca. Nah, kasian aja nang kada melihat di TV nih. Mana sudah kada melihat awak si tukang baca, kada melihat pulang caranya. Ampun maaf eh, kada kawa nukarakan TV, aturannya seikung nang datang sebuting TV, batuntung bawa bulik. Kanapa jadi samunyaan jari ni nih diranggangakan mintu nah? Kanapa? Hikmatnya pulang. Nah, liyakuna likulli udwin istiqbalun bil ibadah. Supaya setiap jari-jari nang 10 ini ada pekerjaan ibadatnya. Nah, itu pang tadi, apabila rapat, pahala sunat di jari kadada. Apabila ranggang, ada pahala sunat. Apabila pahala sunat, ngarannya ibadat. Sampai kepada meranggangakan jari sedikit ranggangnya, jangan terlalu ranggang banar. Itu menjadi keuntungan lawan urang nang alim. Jadi sangat berbeda urang alim dengan urang jahil. Gawiannya balainan. Mun urang jahil tadi mintu pang nah, Allahu Akbar. Nah, ini handak manangkap bilalang. Nah, atawa handak manapak nyamuk. Nah, jar. Mbahnya nyamuk hinggap, tak. Ranggang sadikit pulang, Allahu Akbar, ham langgang lu sadikit tah. Nah. Lamunnya rapat mintu nah, rapat, ini urang manangkap bola. Amunnya ranggang banar, urang handak bapanca. Kalunya ranggang sedang, itulah ngaran ibadat. Nah, itu. Lalu masalah jarinya ini macam apa? Wala yumila atrafaha nahwal qiblah. Dan janganlah mencendrongkan seseorang akan ujung jarinya ke jihat kiblat. Nah, itu. Jadi di dalam kitab sini, nah, jari ini ujungnya mahadap akan langit. Nah, Allahu Akbar. Ha, mahadap ke atas kalu tah. Ini mahadap ke atas nih. Ini ujungnya ini nah mahadap ke atas. Ini di dalam kitab sini. Kalau di dalam kitab Tuhfah, nah, kadada pembicaraan masalah ini. Tapi di dalam kitab Mughni, nah itu, ujar sidin, nang sunatnya ujung jari tangan ini dimerengakan mahadap kiblat. Nah, ini di dalam Mughni. Jadi mintu nah, Allahu Akbar. Ha, ini nah, ini nah, ini nah, ini nah, mintu nah. Mahadap kiblat. Nang tadi ujungnya mahadap langit. Nah, jadi ada dua, ada nang bacagak mintu, ada nang bamintu. Imam Ghazali mereng kepada nang ini, nang mintu nah, nang mahadap kiblat ini. Hikmatnya supaya hati umpat tunduk jua kepada Allah. Ini jadi mintu. Samunyaan ada hikmatnya. Wa yusannu an yakuna fi raf'ihi muhadhiyan ay muqabilan bi ibhamaihi ay ra'sihima syahmata udhunaihi. Wa bi ra'si baqiyati asabi'ihi a'la udhunaihi. Wa bi kaffaihi mankibaihi. Nang sunat lagi bahwa keadaan maangkat akan tangan tadi mamintangakan ia atawa mahadapakan ia dengan kepala ibu jari tangannya bapintangan lawan ujung nang di bawah daripada talinganya nang dua, dan dengan kepala dari semua anak jari tangannya yang selain daripada ibu jari itu bapintangan semuanya dengan atas dua talinganya dan dengan dua tapak tangannya bapintangan dengan dua bahunya. Nah, ini cara-cara maandak, artinya tapak tangan tadi lawan jari. Nah, jadi kepala ibu tangan ini dengan ibu tangan ini bapintangan lawan bawah telinga ini, bapintangan, bukan diandak, kada. Nah, jari nang lainnya bapintangan lawan atas telinga ini, nah. Nah, bapintangan. Nah, Cuma jangan parak, harus ranggang tapi bapintangan. Nah. Nah. Entah. Jadi nininya, nah, bakanaan nininya entah jua. Nah, lawan tangannya nini pulang, nah, pas lawan bahu. Nah, Allahu Akbar, ya Allah, pas lawan bahu. Lihati nah jarinya, jari tangannya. Nah, ya kalo, ya kalo tah. Nah, tah. Jadi jangan ke atas. Kalau ya Allahu Akbar. Atau tak ke bawah, Allahu Akbar. Atau tamasuk digawilakan pulang, Allahu Akbar. Ini banyak nih nang menggawilakan tuh, Allahu Akbar, yang menggawilakan. Atau mintu Allahu Akbar, kajajauhan. Atawa tasingkup masakali, Allahu Akbar. Ini urang kedinginan. Jadi urang alim lawan urang bungul balain gawian. Ini sama ada sumbahyang serongonan, apalagi jadi imam. Ini sunat. Apabila sunat, kita sudah mengerti. Ini cara-cara Rasulullah. Sebab kita sudah sering mendengar bahwa seluruh ibadat ini adalah pondasinya mengikut Rasulullah. Lalu diatur dalam kitab, nang kaini, kaini, kaini. Itu semua asalnya diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila anggota luar sudah cocok sebagaimana Rasulullah, maka hati ini sangat mudah, sangat mudah untuk memusyahadahkan Rasulullah. Arti memusyahadahkan Rasulullah yaitu mengganang Rasulullah. Hati kita itu keganangan lawan Nabi. Karena pekerjaan luar kita ini sesuai lawan pekerjaan Nabi. Apabila luar kita ini kada cocok lawan pekerjaan Nabi, mana bisa hati kita handak mangganang Nabi? Mangganang akan Nabi ini, iya nang disebut melihat akan Nabi dengan mata hati. Nah, sesuai dengan bacaan lidah, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku memusyahadahkan, aku menyaksikan dengan hatiku bahwa Nabi Muhammad memang suruhan Allah. Buktinya, aku nah menurut sidin, itu buktinya. Ini ngarannya mensesuaiakan kata "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah" dengan pekerjaan badan. Nah, di situlah kita mendapat akan kecintaan Allah dan maghfirah dari Allah. Karena Tuhan memadahakan, "Fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Di dalam mengikuti Rasulullah, di situlah kecintaan Allah dan keampunannya. Dan Rasulullah menyuruh, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sumbahyanglah kamu seperti kamu melihat bahwa aku di dalam sembahyang. Ya, jadi kita di dalam sembahyang disuruh melihati sembahyang Rasulullah. Kalau sudah kita tadi sumbahyang seperti Rasulullah, nah, di situlah dapat kecintaan Allah dan dapat keampunan dari Allah. Semuanya berdasarkan ilmu. Oleh sebab itu, ilmu itu imamnya amal. Amal itu adalah makmum. ويسن أن يكون في رفعه محاذيا أي مقابلا بإبهاميه أي رأسهما شحمة أذنيه وبرأس بقية أصابعه أعلى أذنيه وبكفيه منكبيه. وهذه الكيفية، bermula kaifiat nang ini, yang itu tadi, nah, Allahu Akbar. Nah, itu. Nah, ini kaifiat ini جمع بها الشافعي رضي الله عنه بين الروايات المختلفة في ذلك. Mengumpulkan akan itu kaifiat oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu di antara semua riwayat-riwayat yang diambil dari Rasulullah yang berlainan riwayatnya tapi bisa dikumpulakan pada pekerjaan yang tersebut di atas tadi. Artinya كيفية الرفع، في ذلك كيفية الرفع. وينهي. Hah? ينهي. وينهي. Nah, itu. Tadi يسن أن يكون. Nah, itu tah. يسن أن يكون tadi lah. Lalu di sini وينهي. وينهي رفع اليدين مع آخر التكبير. Dan menyudahilah ia akan angkat tangannya itu beimbai lawan akhir takbir nang di muntungnya. Nah, jadi tangan turun, maangkat tangan baimbai hamzah. Nah, mamandakakan tangan ini baimbai lawan ro akbar. Nah, mintu nah, Allahu Akbar. Pabilanya bar, tangannya pas tabandak ke sini sudah. Nang kaya ini Rasulullah. Jadi lamun kita mintu adalah Allahu Akbar, tadudi maangkat tangannya kamari, itu lepas daripada Rasulullah sudah. Lepas daripada sunnah Nabi. Atawa baandak badahulu, mintu nah baangkat badahulu, Allahu Akbar. Apalagi nang mintu nah, mana baangkat badahulu, mana turun pulang, Allahu Akbar, turun nah, balik bakaliwai pulang. Jadi sumbahyang ini jangan lagunya lagu saka. Artinya sakahandak. Harus sumbahyang ini baguru. Nah, itu. Baguru sumbahyang. Jangan umpat-umpatan. Kalau pina taumpati nang salah, habis am kita salah jua. على المعتمد، ini menurut qaul yang mu'tamad. Nah, والأفضل قرن هذه الهيئة كلها بجميع التكبير. Dan bermula yang afdal menyertakan cara yang demikian ini كلها، samunyaan cara. Nah, itu. Napa tadi caranya maangkat tangan? Pertama, maimbaiakan maangkat dengan hamzah. Nang kadua, tapak jari babuka. Nah, itu. Nang katiga, hadapakan ke Baitullah. Nang kaampat, ranggangakan jarinya sedang. Nang kalima, bapintangan kapala jari nang ampat dengan kapala talinga, dan kapala ibu jari bapintangan lawan bawah talinga, serta, nah, dua tapak tangannya itu bapintangan lawan dua bahunya. Jangan taka dalam dada, jangan takaluar bahu. Pas pintangan dua bahu. Dan maakhiri akan maangkat tangan baimbai lawan akhir takbir, yaitu huruf ra. Nah, semua yang demikian itu adalah paling afdol daripada pekerjaan. Bijami'it takbir, dengan takbir seluruhnya. Artinya ada apa kena takbir-takbir, baik takbiratul ihram seperti yang dibicarakan ini, demikian jua takbir handak ruku atau takbir handak i'tidal. I'tidal kan maangkat jua. Nah, itu. Atawa takbir maangkat tangan waktu berdiri kepada rakaat kedua. Semua itu caranya maangkat tangan nang kaya takbir ini. Minta itu nang afdalnya. Wa yanbaghi an yanzura qubailar raf'i wat takbiri ila maudhi'i sujudihi wa yutriqa ra'sahu qalilan. Dan sayugianya bahwa memandanglah ia sebelum maangkat dua tangan dan membaca takbiratul ihram, matanya sugianya memandang ke tempat sujudnya, serta menundukakan ia akan kepalanya sedikit aja. Jadi jangan cagat mintu, penggulu harus tunduk. Tapi sedikit aja, lamun tunduk banar, itu ngarannya sakit penggulu. Nah, tapi ini sugianya, artinya bukan sunat, tapi sugianya. Wa yarfa'a kah? Ya, wa yarfa'a yadaihi, maangkatlah ia akan dua tangannya, kadzalik, seperti kaifiat yang di atas, indar ruku, waktu handak turun ruku. Jadi handak ruku diangkat jua tangan dulu, hanyar ruku. Maangkatnya seperti aturan yang di atas tadi. Nah, itu. Jadi kada mau kita maangkat tangan, Allahu Akbar, lalu maandak sini. Nah, lalu handak ruku dilapas banar aja. Handak ruku dilapas ya tangan, jangan, angkat dulu. Nah, itu. Rasulullah nang kaya itu. Jadi kita tuh ingat, oh, kaya ini Rasulullah. Nah, itu akhirnya kena apabila kaya ini Rasulullah, kaya ini Rasulullah, kaya ini Rasulullah, akhirnya kita itu hilang. Nang ada itu Rasulullah. Andaknya di hati dan di pikiran kita. Apabila sudah hati kita dan pikiran kita penuh dengan Rasulullah, itu makom ngarannya cinta kepada Rasulullah. Nah, itu. Apabila sudah cinta kepada Rasulullah, baru mencapai iman yang sempurna. Karena kada sempurna iman seseorang kecuali Rasulullah labih dicintainya daripada nang lainnya. Jadi hadis nang kada sempurna iman seseorang kecuali mencintai Rasulullah labih daripada nang lainnya. Ini bukan seperti bapander nyamannya. Kada kawa lamun kada pas dulu lawan Rasulullah anggota zahir ini. Kemudian hati mahayalkan akan Rasulullah itu. Kena dibari imbalan dari Allah fana pada Rasulullah. Gitu. Sehingga rasa hilang diri kita, hanya yang ada Rasulullah. Jadi hancur diri kita di dalam Rasulullah. Nah, baru mencapai derajat iman yang sempurna. Maka itulah tujuan orang-orang nang menuntut ilmu, yaitu masuk di dalam Rasulullah. Lakin yusannu an yakuna ibtida'ur raf'i wa huwa qa'imun ma'a ibtida'i takbirihi. Fa idza hadza kaffahu mankibaihi inhana. Tapi disunatkan bahwa keadaan maangkat tangan pemulaannya apabila kita badiri, nah, baimbai lawan mamulai takbir. Jadi maangkat tangan di waktu handak ruku itu rahatan kita badiri. Situ mulai maangkatnya. Nah, baimbai lawan Allahu Akbar ruku. Nah, paham lah? Ya kan tangan kita di sini, kalau urang handak ruku tu kan tangan di bawah dada, di atas pusat. Nah, lalu handak ruku, nah, lalu maangkat dua tangan ini sampai ka bujur talinga tadi, baimbai lawan muntung mambaca Allah. Allahu Akbar. Ha, mintu. Jadi, Allahu Akbar, ha, baimbai kaluarnya. Maangkat nih baimbai lawan Allahu Akbar, baimbai lawan muntung mambaca takbir. Nah, apabila bapintangan dua tapak tangannya akan dua bahunya, baru inhana, baru batunduk ia ruku. Jadi apabila sudah badamintu tangan, nah, rahatan mintu tadi, nah, lalu Allahu Akbar. Apabila sudah mintu, hanyar ruku. Nah, ning kabanyakannya mintu, nah, Allahu Akbar. Jadi mintu aja. Kada nang sampai ke atas mintu, nah. Nah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tu manyimbah nyamuk. Allahu Akbar. Maka jadi imam jua nini, iya am. Sudah dipenderi, jangan dulu tampil lamun baluman cukup. Tukang nyanyi aja kada mau tampilnya, kecuali ujar palatihnya nyawa tampil. Sedikit aja. Nih nang di atas anu nini nah, di atas kalubung mata nah, sedikit aja kurang nyarak. Kada mau si pelatih menyuruh tampil. Amunnya sudah nang artinya, siapa dia? Nia Daniaty. Oh, inya kaluar nitu cukup ta sudah lawan lenggang-lenggoknya. Nah, lawan pupurnya, nah, lawan gincunya, lawan habang anum di pipinya, nah, lawan celeknya, lawan tulis kaningnya, masya Allah, lawan gincu nang di atas kalubung mata. Oh, jadi iya banar burung bantiungan. Oh, itu. Lalu belenggang aja burit. Nah, ya, itu. Lalu mulai aja ta. Sepatu biru apa gunanya? Wah, kada gampang. Suaranya dilajari sudah. Tangannya telajar. Nah, itu lagi ya, lalu baampik aja ta. Hanyar mulai, ada dulu diatur, ada ilmunya, kada nang sembarang pang. Nah, itulah tadi jar penyanyi kita terkenal Nia Daniaty. Dan akan menyusul pula yang tidak asing lagi. Siapa? Iya tuh, Dewi Purnama. Maju pulang. Nih, nih, nih. Bah, senyumannya ujar. Kada gampang. Nah. Ajarilah aku mencintaimu. Kada gampang tampil tu udah. Nah, itu waktu takbir dan waktu handak ruku. Kemudian wa indal i'tidali, waktu i'tidal, bangun dari ruku, sunat jua maangkat kedua tangan seperti tadi jua. Bi an yakuna raf'u ma'abtida'i raf'i ra'sihi wa yastamirra ila intihaihi. Bahwasanya maangkat tangan tadi baimbai Allahu Akbar waktu i'tidal. Sehingga meneruskanlah ia akan Allahu Akbar sampai pahabisan i'tidalnya. Nah, jadi handak i'tidal, Allahu Akbar. Ente tah. Cagat sudah inya, bar ta muntungnya. Apabila bar cagat ta. Wa indal qiyami minat tasyahudil awwali, dan lagi sunat maangkat dua tangan baimbai lawan takbir pada kutika badiri dari tahiyat awal. Nah, itu jadi berarti rakaat nang katiga mintu ta. Nah, jadi rakaat nang katiga, Allahu Akbar, tangan minta. Jadi banyak rakaat katiga. Lamun badiri rakaat katiga handak kepada rakaat keempat, jangan baangkat tangan mintu, jangan. Ini kada saban kalian baangkat tangan terus. Nah, ini ngarannya sambarang, kada baatur. Kanapa jadi samunyaan nitu nah disuruh kaifiatnya? Lil ittiba'i fil kulli, samata-mata karena mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi supaya jangan lepas dari Rasulullah. Mengikut kepada Rasulullah, dapat cintanya Allah, dapat keampunan Allah. Fa idza faragha minat taharrumi lam yastadimir raf'a. Apabila selesai ia daripada takbiratul ihram, janganlah mengakalkan ia akan maangkatnya. Jadi apabila Allahu Akbar, jangan baandakan aja, baandakan aja, jangan. Jangan. Bal likarahati, karena makruh. Bal hatta yadahu ma'antihai takbiri kama marra tahta sadri wa fawqa surratihi. Bahkan menurunakan ia akan tangannya baimbai lawan pahabisan takbir lidahnya, bagaimana yang sudah diatur, di bawah dadanya, di atas pusatnya. Nah, itu. Jadi Allahu Akbar, takbiratul ihram, tangan ini diturunakan. Nah, andaknya di bawah dada, di atas pusat. Ini andaknya nih. Ini banyak jua nang salah. Sekalinya nang Allahu Akbar. Ini ngarannya di atas dada. Ada jua pulang nang sebutingnya Allahu Akbar. Nah, itu di bawah pusat. Nah, ini di bawah dada. Nah, itu di bawah dada. Nah, lalu di atas pada pusat, mintu ta. Kanapa? Lil ittiba, supaya mutaba'ah menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa aula min irsalihima. Maka cara ini lebih aula dari malapas kedua tangan. Ini ada jua madhab nang mintu, Allahu Akbar, dilapas bakujuran. Itu kurang aula. Nang aulanya itu diandak di sini. Nah, enta. Summa, limbah sudah dilapas, raddihima ila tasadri. Lalu diangkat pulang ke bawah dada. Ini kurang aula. Artinya mintu nah, Allahu Akbar, langsung maandak di bawah dada, di atas pusat. Ini nang lebih aula. Adapun nang kadua, kada aula nini, mintu nah, Allahu Akbar, turunakan dulu, baturunakan hanyar angkat pulang. Nah, turun dulu hanyar dinaikakan pulang. Itu kurang aula. Wa qabada bi kaffi yadihil yumna wa asabi'iha ku'a yadihil yusra. Wa huwal azmul ladzi yali ibhamal yadi. Dan mangacak, mangacak ia akan tapak tangannya yang kanan beserta jari-jari tapak kanan akan cupuan tangan kirinya, yaitu tulang yang manggiring akan ibu tangan, ibu tangan kiri, ibu tangan kiri. Nah, ini nah, ngarannya ku' ini nah, ini nah, ini nah. Nah. Wa awwala sa'idi, dan permulaan pegalangannya ini nah. Nah. Jadi mintu nah, ini nah, ini nah. Nah, ibu jari tangan kanan mangacak ke buku tangan ini nah. Nah, adapun dua jari tangan kanan, nah, itu kelingking dengan jari manis, ini mangacak akan buku nang di sini, nang di sebutingnya di bawah ini. Jadi mintu nah, nah, dua ini nah, nang sebuting ini, nah ini nah, ke sini, lalu dua ini ke atas pagalangan. Nah, nah ini nah, nah mintu. Mintu. Nah, mintu. Melihat aja kalo. Nah. Ini nah, sini andaknya nah. Nang dua di sini, ini di atas mintu nah. Nah, itu tata caranya tuh. Ada nang kada menurut Nabi, sakahandak inya. Nah aja. Ada nang sebat lagi, nah aja orang kedinginan nih. Nang kabanyakan lepas jua pada Nabi, Allahu Akbar, nah aja. Nah. Nah. Kacakannya jadi imam jua kaya ini. Bari malu banar. Ini Allahu Akbar nah. Andakannya nah. Nah, itu. Di tangah-tangah bujur-bujur. Nah, di tangah-tangah. Jadi nini nah, tangan nang kanan nini nah, pintangannya pas bujur hati. Ini hati di sini nah. Nah, hati di sini nah. Jadi nah, pas kalau itu bujur hati, ini nah, ini ujung ini nah bujur hati andakan. Nah, bujur hati sebelah kiri ini nah, ini hati nah sini. Mintu tak nah. Nah, nini tulisannya isyarat alif lam lam ha, Allah. Jadi maandaknya ni mintu aja nah, lawan tangan caranya mintu. Artinya, ya Allah, paliharaakan hati ulun, jangan ingat lawan nang lain, supaya ingat lawan pian aja hati ulun. Nah, di tangah maandaknya ni mintu nah. Nang banyak urang sumbahyang mintu, Allahu Akbar. Ini urang handak mencabut parang gayang. Jadi imam jua nang kaya ini, ngalih ai. Anu sakahandak sumbahyang itu jangan sakahandak, ada aturannya. Seperti Rasulullah, itu nang ditulis ulama-ulama dalam kitabnya. Cara nitu nah. Wa ba'dar rusghi, dan sabahagian rusuk. Itu. Sabahagian rusuk ya anu nih pagalangan. Nah, itu. Wa huwal mifsalu bainal yadi was sa'id. Arti mifsal itu yaitu antara tangan dan pagalangan. Itu ngarannya anu rusuk. Nah, lain tulang rusuk lain. Ini nah. Cupuan nih nah, cupuan nih nah. Nah, ya mintu tadi nah, nah ini kan cupuan nah. Nah, dikacak qabada artinya mangacak nah. Nah, ini di atas nih, Pak. Wa hikmatu dzalika an yakuna fauqa asyrafil a'dha wa huwal qalbu. Dan bermula hikmatnya yang demikian cara bahwa keadaan kedua tangan tadi di bawah anggota yang paling mulia, wa huwa yaitu al-qalbu, hati. Hati itu paling mulia dari anggota kita nang tujuh. Nah, jadi alladzi huwa mahallun niyah wal ikhlasi wal khusyuk. Yang hati itu wadah niat, wadah ikhlas, dan wadah khusyuk. Lalu ujar Imam Syarwani, pekerjaan seperti ini menyalahi lawan kebanyakan pekerjaan penuntut ilmu, yaitu menjadikan dua tapak tangan ke jihat kiri dan mamintangakan akan dua tangan itu kepada hati. Nah, iya nang mintu tadi. Nah, nang mintu tadi nah, nang iya banar urang handak mencabut parang tadi. Banyak nang kaya ini urang nang tolabah mengerjakan, nah, Allahu Akbar, nah jar. Banyak di sidin padahal ini salah. Ini sudah diucapakan sidin nih oleh Imam Syarwani. Gitu. Kalau diandak ke sini, nah itu, nang kiri ke mana andaknya? Nang kiri ke sebelah kiri jua. Maka nang diandak ke sebelah kiri tangan kanan, tangan kirinya mintu. Nah, ya kalau tah. Jadi di tangah-tangah artinya. Itu jangan taka mintu. Itu ngarannya tangan kiri nang diandak ke sebelah kiri. Urang nang pintangan ka bujur hati tadi, nang kanan ini aja nang di atas, nang di bawah tetap ke sebelah kanan jua. Nah, itu nanya. Sebelah kanan tah, sini sebelah kiri. Nah, nang di sebelah kiri ini hati. Walhasil lamun kada praktiknya ini kada belajar lawan ahlinya. Kitab ini hanya teori, praktik itu adalah guru. Wal adatu anna man ihtafadha ala syai'in, menurut adat, orang yang menjaga nangapa aja, niscaya ja'ala yadahu alaihi, menjadikan ia akan tangannya di atas sesuatu itu. Bujurkah? Lamun kita tah handak memelihara, napakah? Musti kita pingkuti lawan tangan, nah aja. Nang kaitu jua memelihara hati, dah dipingkuti lawan tangan. Nah, iya tadi, nah, mintu nah. Mingkuti hati ini nah, lawan tangan kanan, nah. Mintu. Itu artinya memelihara hati. Wa qila yabsutu asabi'aha fi ardil mifsal. Menurut kaul dhaif, nah, mahurai ia akan anak jarinya semuanya adalah di patangahan cupuan. Ini dhaif ini, lamun mintu nah, mintu. Mintu. Jadi samunyaan jari ini baandak di atas cupuan nah mintu. Nah, mintu. Ini dhaif ini nih. Nang afdalnya, muktamadnya, nah itu dua di bawah cupuan sini, sebuting di atas cupuan ini, dua pas baandak bakujur di sini nah, di atas napa? Nah, itu nang afdalnya. Nah, ada ini dhaif ini, nang samunyaan baandak mintu, nah mintu aja nah, kadada memingkuti itu nah, kadada. Nah, mingkuti ini kadada. Baandak mintu aja. Ini kada muktamad. Au yansyuruha saubas sa'id, atawa mahuraikan ia akan anak jarinya di pagalangan. Nah, ka pagalangan, kada di sini kan, di pagalangan. Ini kada afdal. ويسن للمصلي نظر موضع سجوده. Nah, itu. والله سبحانه وتعالى أعلم. Situ aja dulu nang sunatnya kita baca.